Hona ke pobodi kodi ya malla Basotho re ya kae. Thakangwaha ha di halaletswa le mesaletsana ho yona ho jwalo. Empa bonkgona rona le fa ba ile ka lona mabitleng. Basotho tjhakatsa hayo mesaletsaneng. Basadi re fetohile dintja tsa selumi re jana maruna. Siata se tshesa monga sona tsela e tsejwa ke motsamai ke re ho thata ho ba mosadi ngwana mojela kgaitsedi ya ka ha ke tsebe se o qholoditseng. Oh jere haua le tsia re utlwe mmuso re lwanele basadi ba ekana basadi ba khallana malapa basadi ba etsetsa banna ba batho bana. Basotho mo re yang teng ke kae ntshepedi ya ntshepe motswalle kganthe o phirina ho rulela maima a lapa laka hanyane ke tsibileng ke batalatsa mabala ho mphala disanyelo la ka e besana. Basotho re ya kae e sena e suthelana mosadi tadima ke a hlapanya nakana tsa ho kgweswa ha di kgoganele.